Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Заа иӡбаны иеиҿкааз акциоуп Гал араион ахада Гьаргь Ҭадуа иинтервиу азы. Ақыҭанхацәа ирҭахуп апроблемақәа азакәан инақәыршәаны ирыӡбарц, Аӡҩыбжьа ақыҭа ауааԥсыра реизара. Ажьырныҳәа 24 рзы Гал акультуратә хан аҿы аопертә шәаҳәаҩы Гьаргь Ҭадуа имҩаԥигаз аконцерт анаҩс Қырҭтәыла амассатә информациа ахархәагақәа ириҭаз аинтервиу ҳтәыла ауаажәларра агәынамӡара рызцәырнагеит. Абри азҵаара иазкны Гал араион ахада Ҭемыр Надараиеи акультура аҩны аиҳабы Вадим Ехваиеи иахьа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апресс-конференциаҿы Ҭемыр Надараиа иҳәеит Гьаргь Ҭодуа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа дахысны дшааз, аурыстәыла уаҩы шәҟәы шимоу. Аконцерт анымҩаԥига ашьҭахь ақырҭуа массатә информациа ахархәагақәа ириҭаз аинтервиу аҟны ииҳәо зегьы провокациоуп ҳәа азгәеиҭеит Надараиа. Мариинтәи атеатр аҿы аус зуа Гьаргь Ҭодуа Гал ақалақь аҿы аконцерт мҩаԥигарц азы аҳәара аныҟаиҵа, агәыҩбара ҳазцәырнамгеит. Ҳагәгьы иаанагомызт уи аполитикатә шьаҭа аманы иҟалоит ҳәа, азгәеиҭеит Надараиа. Аҩыза атеатр дуӡӡа иреиҳаӡоу Урыстәыла атеатрқәа ироуа. Абри Гала сахьиз абраҵәҟьа шәак рзысҳәарц сҭахуп, мап шәымҳәозар, ара политика салам егьи анимҳәа, ҳаргьы Урыстәылантәи иааз Ԥсоу иахыҵыз, аӡәгьы ақырҭцәа дырцәымшәеит, егьи дырцәымшәеит, абри аҩыза ҟаиҵозар, бзиоуп, шәиҳәаат, уа политика амаӡам, аопера иҳәо. Аха ари уаанӡагьы иазхәыцны иҟаҵаз провокациан, убыс гәҭакыс иман иара абри аҩыза ҟаиҵарц, даарц, аха нас ауаҩы игәы ҳҭалан иҳазҭымгеит, игәы иҭатәоу, ииҳәоз ҽакын, ауасацәа ихарԥаны дааит, игәы даҽак ҭаҵаны. Убри азыҳәан ҳара нас абри зегьы-зегьы ҳазҭымҵааз, аминауаҭра шьҭаҳҵоит ҳажәлар раԥхьа. Ҭемыр Надараиа иҳәеит Ҭодуа аринахыс Аԥсныҟа дшаашьҭымхо, уимоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ахь ишыдҵаало, Урыстәыла аганахьалагьы аҭакԥхықәра идҵаразы. Надараиа иҳәеит Мариинтәи атеатр анапхгара ақырҭуа политика аганахьала рхатә гәаанагара шрымоу, 2008 шықәса рзы Қырҭтәыла архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла ианалырца анаҩс, Валери Гергиев напхгара зиҭо Мариинтәи атеатр аоркестр Цхинвал аконцерт мҩаԥнагеит ауаԥс жәлар ргәы ашьҭыхразы. Ҳара ҳагәгьы иаанагомызт акультура аҩнаҿы имҩаԥгаз аконцерт аполитикатә хырхарҭа иоуп ҳәа, азгәеиҭеит араион ахада. Абри зегьы ззыҟаҵо еилкаауп. Уи ззыҟаҵо сара сзыҳәаноуп, абри сара сырӡӷалантәра џьара аҳәынҵәак сықәтәара азыҳәан иҟарҵеит. Аоператә шәаҳәаҩы Гьаргь Ҭодуа уажәаԥхьагьы Аԥсныҟа даахьан, Гал инхоит иара иҭынхацәа ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Араион акультуратә хан аиҳабы Вадим Ехваиа иҳәеит, аоператә шәаҳәаҩы декабр мзазы аҳәара шыҟаиҵаз аконцерт амҩаԥгаразы, зегь раԥхьаӡа уи ирепертуар ҳазҵааит, уаҟа иарбаз еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩцәа инарыгӡоз ашәақәа ракәын, уи бааԥсык аҵаны иҳамбеит, иҳәеит Вадим Ехваиа. Қырҭтәыла амассатә информациа ахархәагақәа Ҭодуа ириҭаз интервиу аҿы ишиҳәаз еиԥш, қырҭшәала ашәақәа нагӡамызт, ус еиԥш ҳара иалҳаршомызт ҳәа азгәеиҭеит Ехваиа. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа иҳәеит, аԥхьаҟа ари аҩыза ахҭыс ҟамларц азы ахылаԥшра ӷәӷәа шаҭаху, изыхәҭоу аусбарҭақәа рганахьалагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынхахьчареи рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит Гьаргь Ҭадуа иконцерт аиҿкаара ишалахәым азы. Акультура аминистрра ахылаԥшуеит аминистрра анапаҵаҟа иҟоу аусҳәарҭақәа рсиа иану аиҿкаарақәа. Административтә ҵакыратә ҭыԥқәа рнапхгараҭаразы Аԥсны азакәан инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә мчрақәа русбарҭақәа азин рымаӡам аҭыԥантәи ахалатә усбарҭақәа русура аҽалагалара ҳәа азгәаҭоуп ахәҭакахьала акультура аминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Аԥсны аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьеи март 18 рзы Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу аҳәынҭқарра ахада иалхра еиҿкаарыла амҩаԥгареи рызҵаарақәа ирылацәажәеит Аӡҩыбжьа ақыҭа актив реизараҿы. Урыстәыла ахада иалхраан абжьыҭара азин рымоуп ареспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа. Уи азы Аԥсны еиҿкаауп алхырҭатә ҭыԥқәа. Аӡҩыбжьа актив еиднакыло раԥхьа иалацәажәеит ари азҵаара. Амза 18 март рзыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла апрезидент иалхрақәа Аԥсынрагьы мҩаԥысуеит. Убри нас инадҳәалан, абра ҳа ҳҟны Аӡҩыбжьа абра ашкол аҿын, март 18 рзыҳәан аучасток, нас алхрақәа ручасток абра акы ҳа ҳҟны иҟоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳаидҳәалоуп зегь рыла, абра нас имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, нас уи ишыжәдыруа еиԥш, ара Аӡҩыбжьаа ракәым, Аԥсынантәи акәӡам, ари Урыстәылантәи иаауеит, акомиссиа иаҟалогьы ара нас Урыстәылантәи иаауа роуп, аха ишахәҭоу еиԥш ирԥшӡаны, ирманшәаланы имҩаԥаҳгарц азыҳәан иахәҭоу ажәлар ааироуп, имҩаԥысроуп алхрақәа, убри азыҳәан иадгылатәхоит. Аӡҩыбжьаа убасгьы агәҭынчымра рызцәырнагоит ареспублика аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа. Уи иалацәажәо иқәгылоз ирҳәон, абаандаҩы Георги Лукава ихы данақәиҭыртә анаҩс, аоппозициа ахаҭарнакцәа аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара дцароуп ҳәа рцәажәарақәа ишрықәшаҳаҭым. Иазгәарҭон, иҟоу аилибамкаара аҭыԥ ишықәҵатәу еицәажәарала аибарххарақәа аанкыланы. Аԥсынра аполитика аҭагылазаашьа хәыҷык иҽеимкәа амҩаԥысра иаҿуп. Нас уи ара згәы иҵымхозгьы шәаҟаӡам, нас ари Аԥсынра иалахәу ҳауп зегьы, иахьа ишабалак ҳәа ас ҳнагәҭаснгьы, инаскьаҳго акы акәӡам. Убри азыҳәан убригь ҳалацәажәар сҭахуп. Ишыжәбо еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан азҵаарақәа рацәаны иқәгылеит. Зны аӡәы апрезидент дамаҳхроуп рҳәеит, аӡәы ас ҳаҳҵароуп ари рҳәеит, аха ҳара ақыҭа, нас абра нас еизланхо хәыҷны ҳаагылеижьҭеи абра еибадыруа ҳауп, нас мҩак ҳақәланы, ҳҳәоу еиқәшәаны, абас хәыҷык аԥхьаҟа ҳцап ҳәа, нас акы ахьы ҳкылсып. Абри ҳазҿу аполитика аҭагылазаашьа азыҳәан, абри азыҳәан ҳаизеит. Аиҿыхара Аԥсынтәыла есымша иҟан, есымша иҟалоит, избанзар, убри аиҿыхарада ацәгьа абзиа еилыргар ацәгьоуп. Убри азыҳәан аӡәы игәаанагара иҳәароуп, игәаԥха-игәамԥха имҳәакәа алыҵшәа ауӡом. Убри азыҳәан са сгәаанагара убыс иоуп. Апрезидент далаҳхызар, пату иқәаҳҵароуп. Убыс сгәы иаанагоит са. Избанзар, ажәлар анс иаҟазо, ас иаҟазо еиҳараҩык далырхит. Иаҟаҵамқәа рацәазар ҟалап, иаҟаҵатәу рацәазар ҟалап, аха аӡәы абри голословно ҳәа иаразнак ала аҳәынҵәа игәыдҭәаланы, уара унеины ишузаҟамҵо удырны, иаразнак ала уи аҳәынҵәа игәыдҭәалара сақәшаҳаҭӡам. Еимаҳкуеи аԥсуаа, иҳахьиуеи? Ма аӡә дықәаҳцароуп. Иахьа зегь раҳа ихадоу, зегь раҳа ицқьоу ауаҩы дааганы, аҳәынҭқарраҿы днаганы џьара дҩықәыргылар, адырҩаҽны интернет мыжда ҳакы ицәырҵын, убри зегьы ҳаиқәыӡбароуп. Сара сзыргәырӷьо акы заҵәык ыҟоуп, абри Аӡҩыбжьа ақыҭа акалашәақәа ҳауп. Ҳара ҳҳәеи еиқәшәозшәагьы уашәа акалашәақәа ҳаауеит абри аибашьра ашьҭахь. Уара абра ҳара иҳагу акы заҵәыкоуп, аибабара ҳагуп, аицәажәара ҳагуп. Аимак-аиҿак, урысшәа уҳәозар, продуктивла иазнеитәуп. Аӡәы акы имоукуазар, имоукуа иоуҳәароуп. Иоуҳәазар, убри уацныҟәароуп, ахы инаркны аҵыхәанӡа. Дасу дарбанзаалак, иахьа дхадоума, мамзаргьы депутатума, агха имазар, уи аганахьалагьы закәанла иҟоуп иара дзықәшәараны дыҟоу. Исҳәарц исҭаху, са сганахьала ианакәзаалакгьы, садгылаҩын абас еиԥш иҟоу апозициа, иарбанзаалак аиҭакрақәа ҟалароуп Аконституциа иҳамоу аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аӡҩыбжьа актив иалахәыз ирыдыркылеит излацәажәоз азҵаарақәа рзы арезолиуциа. Уаҟа иазгәаҭоуп Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада иалхра еиҿкаарала ишымҩаԥгатәу. Ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аганахьала Аӡҩыбжьаа ирыԥхьаӡоит амитингқәеи аизарақәеи рымҩаԥгара аанкылатәуп ҳәа, ажәлар еинымҟьарц азы. Актив ахеилак иалоу адгылара изыҟарҵоит закәанла иалху аҳәынҭқарра ахада. Ааԥхьарагь ҟарҵеит, ақыҭаҿ инхо аӡәгьы изакәантәым аус рхы аладмырхәырц. Арезолиуциаҿ убасгьы иазгәаҭан Аӡҩыбжьатәи алхырҭа ҭыԥ хадала иалху Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа ақыҭауаа ргәаанагара изынарыцҳарц. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гагра араион ахада Заур Бганба имаҵураҟынтәи ихы дақәиҭитәит ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Атәыла ахада иусԥҟала аамҭала Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп араион ахада ихаҭыԥуаҩ Геннади Ҵәыџьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны илшарақәа рзы, Аԥсны арбџьармчқәа рҟны шықәсы рацәала имаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы, Леон иорден занашьоу Вахтанг Цыгәба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аинтеллектуалтә хәмарра, «Аикбок» атурнир ахатәы хәмарра аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҟны. Атурнир еиҿнакааит аинтеллектуалтә ҟазаратә клуб «Дюна». Шәаахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Хаҭала уажәы ҳазлацәажәо атурнир ҵыԥхгьы мҩаԥыргахьан, Аԥсны аинтеллектуалтә хәмаррақәа абыжьбатәи рчемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны. Усҟан ауаа рацәа ахьаднаԥхьалаз иабзоураны ирыӡбеит еиҭа аиҿкаара. Аицлабра аҽалархәразы арзаҳалқәа алазҵаз рацәаҩхеит. Аҭыԥқәа рзымхара иахҟьаны 33-ҩык рҟынтә ахәмаррахь инеит 27-к аҿар. Иалахәызгьы астудентцәеи ашколхәыҷқәеи ракәын, аха убри аан ахәмарра иалахәыз қәралагьы еиҟарамзаргьы ҟалон. Сара иахьа раԥхьаӡа акәны сҽаласырхәит абри аҩыза аус мҩаԥгатә бзиа, насгьы исҳәар ауеит, гәык-ԥсыкала даара исгәаԥхеит ара аҽалархәра, са сгәаанагарала иҭабуп ҳәа раҳәатәуп абри имҩаԥызго зегьы, иара убасгьы есымша аамҭа-аамҭала абас имҩаԥыргалар, дарбанызаалак сасоума, егьырҭ аҿар роума, даара ирыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахатә хәмарра захьӡу аицлабра иамоуп аԥҟарақәа, еиуеиԥшым ахәқәа зықәҵаны иқәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵатәын, ахәмарра ахықәкы иаҳа еиҳаны ачкоқәа рырҳара. Адунеи зегьтәи алитература, акультура, аекономика, адинхаҵара уҳәа хырхарҭала еиуеиԥшымыз атематикала ишьақәгылан азҵаарақәа. Зынӡа 400 зҵаара инареиҳан, аха урҭ зегь рыҭира иалымгеит. Урҭ анаҩстәи ахәмаррахь иахырыԥхьаӡалеит. Ҳәарада, иҟан азҵаарақәа ҳтәыла иадҳәалазгьы, аха урҭ рацәаӡамызт. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит анаҩс еиҿыркаараны иҟоу аицлабра Аԥсны ишазкызаауа. Иазгәаҭатәуп ахәмарра еизнагаз аҿар шырацәаз. Ачемпионат аҿы ҳахәмарырц ҳара ҳҽазаҳҵон Очамчыра, избанзар уа аҿар реиҿкаара иҳамоуп, «Аикен» ахьӡуп. Ари аҩыза ачемпионат аҿы сара аҩбатәи, сара аԥхьаӡатәи акәӡам, избанзар ара Аҟәа имҩаԥган аинтеллектуал хәмаррақәа ачемпионат аҿы уагьы схы аласырхәон, аха уа иара исымгаӡеит, иахьагьы исылшоз иаасымҵаӡеит, аха егьырҭ аҿар ара ихәмаруа ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. Иҳәатәуп, адырыҩцәа гәыԥла рыҽшаны акәымкәа, хҩы-хҩыла ишыхәмаруаз. Ахәмарра алагоит адырыҩцәа руаӡәк игәы иақәшәо азҵаара алхра ала, атабло иану хә-темак, хәы-зҵаарак рыла ишьақәгылоуп. Иалху азҵаара ииашаны аҭак аныҟаҵаха, ахәмарҩ иоуеит уи азҵаара иаҵанакуа ачкоқәа. Еиҳаны ачкоқәа зырҳазгьы афинал ахь дцәырҵуеит. Его опознали Астерикс и Обеликс под профилем на монете. Цезарь. Ну, какой Цезарь? Юлий Цезарь. Правильно. Аҵыхәтәан хҭыԥк алкаахеит. Актәи аҭыԥ даԥсахеит Аслан Занҭариа, Манвел Депелиан аҩбатәи аҭыԥ ианашьахеит, ахԥатәи игеит Ҭамаз Аблоҭиа. Арҭ зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы асеи ақәеи еилоуп, уахынла 1-6, ҽынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.